Уус Алдан улууһугар үрдүк технологиянан аан бастаан лапароскопическай операция оҥоһулунна. Быйыл улуустааҕы киин балыыһаҕа лапароскопияны оҥорор саҥа тэрили ылыллыбыта, быраастар Хабаровскай куоракка идэ таһымын үрдэтиннилэр, онон эпэрээссийэ биир уустук көрүҥэ улуус таһымыгар оҥоһуллар буолуоҕа. Быйыл үлэҕэ киирбит оройуоннааҕы киин балыыһа кылаабынай бырааһа Владимир Богдашин сүүрэн-көтөн лапароскопическай стойка комплексын ылары ситиспитэ. Бүгүн биһи балыыһабытыгар биир бэлиэ күн. Бу быйыл муус устарга үлэҕэ киирбит балыыһабытыгар саҥа лапароскопическай стойка кэлэн полная комплектацията барыта хомуллан, бүгүҥҥүттэн лапароскопическай, высокотехнологическай операциялары саҕалаатыбыт. Иккис республиканскай балыыһа хирург бырааһа Василий Игнатьев биригээдэтэ кэлэн, бастакы эпэрээссийэни оҥорон, хаамыытын көрдөрөн, сүбэ биэрэн үөрэттилэр. У нас вообще в республике эта патология очень распространена, особенно среди женщин. Очень большое количество желчекаменных болезней. В медцентре вам, наверное, лучше расскажут, там очень много операций проводится, но просто не со всех улусов возможность есть попасть в город на плановую операцию. Поэтому само вот такое распространение таких операций по улусам, оно, конечно, ну, положительную роль сыграет. Вообще, как сказать, услуги медицинские становятся ближе к населению отдаленных улусов, тем более. Бу аппараты баһылыыр инниттэн олохтоох хирурдар Хабаровскай куоракка баран ый кэриҥэ сертификационнай анал курска үөрэнэн кэлбиттэрэ. Бүгүҥҥүттэн саҕалаан бэйэлэрэ лапароскопическай аппаратынан эпэрээссийэлэри оҥоруохтара. Бу баһылаатахпыт үгэтиэхпит. Топакат үөрэтэ буолан агады бытааны оҥордубут. Кэпси-кэпси оҥордо. А так конечно, илиибит сап духу барда даҕаны түгэни бүтэрэбит. Чаас аҥара буолар бу. Бу маннык технологиянан инникитин үөс грыжа ыарыытын эрэ буолбакка, гинеколог быраастар кытта эпэрээссийэ ыыталлара былааннанар. Тыа сиригэр маннык аппарат кэлэн үрдүк технологиянан лапароскопическай эпэрээссийэ оҥоһуллан, куоракка уһун уочаракка турбакка ыарыһахтары миэстэтигэр эмтиир буолуохтара. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.